todo na to. Happy birthday! Tapos na kaming kumain at mag-celebrate. Kayo lang ang wala, ang celebrant lang ang wala. Happy birthday to you. Happy birthday, Ate Joy. Love you. Hello, Joy. Happy birthday. Nako, nakita ko kayo sa picture. Akala ko si Berem, ikaw na pala. Kering-keri mo na yung suot mo. Ganda-ganda talaga ni Joy. Talagang, nagpapantay na sila ni Jen Ann. Happy birthday din, Berem. Advance. Papayam, happy birthday. Enjoy kayo. Nako, ang saya nyo dyan. Mexico, talagang ganda pala dyan, no? Beach. Talagang,